Amang Boru Manurung dan Diego sama Bou. Kemudian ada dari Amang Boru Tampu Bolon, Bou Dadingel. Kemudian itu dari Kalimantan Selatan, langsung dititip. Kemudian dari Abang Gogo karena nggak bisa datang karena dalam prajabatan Pariban, ya. Kemudian Kakak Tessa dari Jogja. Kemudian Gigin sebayamu, dia cukup kaget kamu menikah. Bahkan Bo disuruh tanya, apa motivasi si Yolanda cepat menikah, Mak? Tanya. Jadi jawab aja dalam hatinya ya, Nang ya. Jadi titip salam Kakak Tessa, Gigin, Abang Gogo, Gigin dari Surabaya, titip salam. Jadi berbahagialah ya Kak ya. Binalah rumah tanggamu, ingat pesan Bo, jadilah ibu yang tangguh dan kokoh. Butima. Ya memang apa yang kita harapkan, apa yang kita inginkan kadang-kadang memang tidak selalu seperti apa yang kita harapkan. Walaupun hari ini dapat jodoh, itu semua karena berkat Tuhan. Jadi patut disyukuri. Kami dari semua Amang Boru, Namboru dari Kalimantan juga, Sadado Tangyang Nami menyatakan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru, dan selamat mengarungi rumah tangga yang baru. Suak songoninang di anakku siahaan ya. Molo boru tabaraton, adong do potang-potang nyon. Ido teh hula-hula teh, rajaya teh. Ido. Alai molo ngadapot rohanai pos maroham. Sude boy di patupa. Dah pos rohanami marsia jua-jua kamu. Dah molo hami akka bapam belgado rohanami kon parumain nami on. Alai ngasongoni harwa perjulu ho. Ati amang dah pos maroham molo marsia jua-jua ko asa taki mau luba alangin naga linggang majala galegi taliang nangyang miak akka amongmu. Saya tubuh madihamu tujulannya ron anak partahil barang. Boru parmas jala pareme asa pakat dotang tusihamu mangalaka tusima dapotan ati emang dah disonwaing sebagai tanda ucapan turut berbahagia nami hubungan kami do adong hatan atau tua nama dokon asa pucu ni jabi-jabi na tu pucu ni si marlasuna molotung songonope na boy tarpatu panami dilasni roh nami parumah tangga umunan waing tangyang nami metong sai tuan debat ama manggohi pasu-pasuna asa pirma haratop pining tonggi haratop togu tangyang nami kamang borum na borum sudena sai debatama mangiring-iring parumah tanggaon muna Tuhan Yesus matong manogu-nogu ima hatana boy pasat kami amang pade nami naing pasahaton las nirohan nami mahamin waing di pardonga saripeon ni main nami do yanakon nami asa bain ma laguna jala edehon ma laguna Pariban dari Jakarta, Manang dari Sihujur. Pariban dari kota Sihujur. Ya. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Senyummu ku tergila-gila. Salahkah aku tenang bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba.
Oro nakin na didoknya mata padita. Didok mata padita nakin Jehovah mangatu sudi pardana namu. Yo tamui. Ikut di bagasa seret miroha. Manang dia pe ulamu. Jehovah napatureo. Pasal tamu dirimu natusi. Jadi napaingot daw di hamuna. Boruko do di leko asa tamu tu ari pangapudian. Songol pedoman. Di kekalaru kamuna. Ima ingot tamu. Jadi open way. Amak pada nawi. Mungai song kami nangjakan nama si horongan. Bakamu na bah. Ayo. Merdalan doh denggat tutu ulau non jala dilehot Tuhan pangalabohi udan apala ditikyon makorhonak kanauli nadenggam may jadi dison bere rodo hami tulangmu siam medan alai molo tulangmu perbatam ngakomunikasi hami akadong halangan nauli dang boe hadir tulangmu ima apala abaku narigijang alai di sona dong go titipan na ulos dititik bo tuau tulangmu suak songoni opungmu na disihujur ala ngama tua ngahurang sehat bere dang boe ro apala ditikyon dina marhasoho takko alai ulos na adonggo dititip tuau alani bere isona dong do hubok kami ulos si Toro Prabu unang mabereng nilai manang na argani uloson alai
tang yang ngami tua mata debata asa tu hatta itu tu nama masuk-masuk hamuna berenami saya anggia matutu keluarga muna keluarga na berbahagia hatop hamu pa abing-abing anak dohot boru jala sadaro hamu nama muka rumah tanggaon ate bere ate alai satawi dang nagabi sude hamu markasiahan bere kura palias alana na tumubuhon bapakko kuburu-buru siahado sialubu siregar apalah si batu aku petong tongdo buru siahan sian tanah Jawa Raja Maligas jadi apalah ditikyon hamu markasiahan apalah au tulang iberekon sebolo dihita halak batak wajib ikomandoko katau tuhamu ate bere ima tutu songon nai dokon ni si tua-tua mololau hamu tua daran bere saya dapotan japalan nalomak molonako kamu tuduluk saya doma tutu aka abad-abad suak songoni molo turuk kamu tutoruan saya dapotan aka aek natio tuk pesongoni nabuye terpesa ni tulang alai sodo pe adong opungmu bapak udakku ma toktong nama nabai hataon tagaso huapeo kami ulos na hubak kami on tuhamuna berenami doton itabai bapak udakku ma ay sabu tulang ko hoy sona malele nakkininga logo soro malele ro pangilok ko ay nga mardumo kami nan dosoni jay badamang maso hobar na tu si nakirang-kirang nila Dang ding dang dang do, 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 dang do. Dang ding dang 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 do, dang ding dang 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 do, dang ding dang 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 do, dang ding dang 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 do. Ay nung nabuka at kakalutog, ay nung nasega, ay nung nagalugalu. Ay nung nabumang, ugong naburog, ay nung arome, ay nung ugong nabaru. Uraday ng magarong utang bali ng olwang, taragaring dang ding dang dong, taragaring dang ding dang dong. Uraday ng magarong utang bali ng olwang, taragaring dang ding dang dong, taragaring dang ding dang dong. Utali-tali, bona di pisang, bona di tobuy ng marsuga-sugan. Oras sa hari, doa bertanda, dapit to'olong si barang magaluan. Uraday ng magarong utang bali ng olwang, taragaring dang ding dang dong, taragaring dang ding dang dong. Uraday ng magarong utang bali ng olwang, taragaring dang ding dang dong, taragaring dang ding dang dong. Likod. Sasa! Harap ini si hidung na umasa at karine at karabuto mo nara ay nung namabog suminom jala masa minang pangayaw ni siguro na berbaju. Harap ini si hidung na umasa at karine at karabuto mo nara ay nung namabog suminom jala masa minang pangayaw ni siguro na berbaju. Diri ko daw arong boro ni hala dabuatan nilagak-lagak ni si Batu iyang nosotorang do di bagasan alat bentuk mohai darah haoro-haram. Lao atu jabu lao bodo udah potong tu bodo mandidaina ditoru isi doli patung goromon ditaoto di bana ngali-ngalian. Lao atu jabu lao bodo udah potong tu bodo mandidaina ditoru isi doli patung goromon ditaoto di bana ngali-ngalian. Indana boy paoto-oto iyang nojol manau sowan marpikiran iyang notung malo di hata dodohono nantung bohau jaga dobor bagarian. Pirip pisang
boru matupa-tupa arong masada sidoli partanda dang marsatabi manuk kumarga sesong manuk di ulisilari humosik kosing dang marasoan sesong manuk di ulisilari humosik kosing dang marasoan nunga godang titikion angka bawa dan sipatimon pangalahonan pedung nasipat namaranos suarat mata airak tandabe namarigoto dohok marjalan mausitiopan nunga hutani be alu-alu jalahu bege sada barita alani gaten disiahan berhuta barat gabe tergoda alani gaten disiahan berhuta barat gabe tergoda nunga godang didikion akka bawa dan sipatihon pangalahona pedung nasipat naung marano tuarat mata airak tadawe namarigoto dohok marjalan marsitiopan nunga hutangi be alu-alu jalahu bege sada barita alani cantik di boru huta barat lesiahan gabe tergoda alani cantik di boru huta barat lesiahan gabe tergoda share Abdullah Lasori tasoba hula-hula tayo Nolongan pesta dahalang kita Marnal magokon ng jauh-jauh Tuhula-hula ng dohot boru Nang kamatubong doon sa hutape Jupa maari ng binuhulan Maroan matodong ng dohot-dongan Madjalo arat ng mga lehon o batudar lihan na tolui marhori-hori ding-ding manang mga rani marhata husit dugi Maria Raja majalo masu-masu dugi majalo adat rakmangulahon dugi rakmangolompong abang budinay tahe adat di batagi say horas be say ikot bay hinaulini say horas be say ikot bay Siya kasuh perburu di Jawa Palas Rata dohok daun punah serawa tuat tama masui anggiak ma manupak akan uli tu naringgani iturga beniok keluarga tu akatik-ketik kenarengro laswak saudi barodok kutuamu pun azuton ngayek berbuang bunga tangan nami bersagap mariamu panabian bertubuh pacalongan sidun mana pinamu gabe na dilu mutu ketik kenarengro butima ate gabe na di solu say sahatma datu bote ada horas matutu mulai siapa seribu sahat tukijang dok hula-hula maperangki molo paduhani hami hula-hula muna on nama nunga tungris songon nama dabur jojor songon nama nuai paduhani adunga tuku bagi hami nekinga paduhani nunga sugut tuhamuna sidohon nami tuhamu enak kon nami dihabata akon nama yang goda kirigan nunga ijalah muna pas-pas padunga sarepeo nisa Gabi tulang. bang udah huriai manat mardonga tubuh elek marboru soba mar hula-hula ima pakai hamuna bere nami do boru nami belum dipakai hamunai nunga be sada keluarga na bahagia hamuna asa dohon nami atau hamu enak nami situ bola lak situ busikoru sadia bunga-bunga situ anak mau situ boru dong hamuna me satu sauru ma tutu Emes situ batua pan goman di siborok amata di batado na martua horas dalagabe mau enak nami ma tutu saha solu saha tu batian bata tami hata na ulian engko to anak nami saha mamu horas
Jale gabia. Matutu. Open na Tulangnya basah. Lepas saat ulo sa mahami tu anak ko nabi om pedang ma na ho partus. Gabi rin na gabi. Musik, musik. Asosiala ulu ido barbu ipala Vitoru sotar dundum tiponai siala mala
tutu disilasni rohamu ulos nagajang tuhami ulos teruk rabu sahak metutu tang yang munai tuhami geleng muna asang dia tutu dulu anon si gajang umur hami jaras teruk penopar hinorhoni tang yang munai jadi ope raja nami mau lutung rope hami dalam naik marsoba tuhamu lidok na tua-tua dak sudah pulung yang sosakot jari balia dak sudah kami raja nami marsoba tuhamu atik sipatu paling di tangan nami na sosaria batu bang baru di mau lutung semua dia pendok sipatu pon nami las marwani badan unang marita nang todimu raja nami gabi bang ope pada nami nang roma hami marsoba tutulang nami bay damang ma Hosi pangoluan say topot maaho say unang madaoda Hosi arohakon Rosi pangolurang tibu Bae mau anak pututu Dohot mudar biburiang Iyas somot habas pa Iyas tutu Iyas tutu Dohot mudar biburiang Iyas somot habas pa Gogoni mudarbi papat armadia roti pargolui tontong manoguan rosi pangol roti bu bay mau anak pututu dohot mudar mi buriau iyas songon habas ma iyas tutu iyas tutu dohot mudar mi buriau iyas songon habas ma saya pehot tangan di Tuhan lehot tua gogomi di Portibion bay maau Tuhan habauran dilas di roha tuna masakit tuna dangoli gabi pangapuli di pasu-pasu habio Tuhan sayu sehot damemi saya pehot tangan di Tuhan lehot tua muna maniuk kami hula-hula muna jala las berbunga-bunga do tangan nami di beta muna songon jokon tua-tua ma hinutur dakka-dakka akad dia ngebeng-hebeng rohamu tutu mersop batu kami hula-hula muna merbunga do tangan nami di beta muna do hebeng di hamu yang aku nami mersikap matutu di napi nasahak muna tu kami di hamuna yang aku nami apradhuna di sidurun napinahan di gabena nyuda tujuran narion asal binangan di shopping mabinokat ni terabunga tu sangkar mapo di tunubang masa tua ibu nadak ibu magodang madak danak nan nok sarmadua man mahuta di huta pe huta marah-marah di balian na dang mahua asal sidur matutu na pindah muda gabe mana nulam muna matutu si kopan nabi ma tortor namion ope na maron nami bedang mahasatan las bedum ma doh situ gabe raja nami musik sahan sahan di soru sai sahan batu bote ada horas matutu Ini lala roha di pertikian on kami madok kata tu berenami mate emang boru teh gabe tulang jadi songoni do bere dilasni rohani katulangmu natulangmu opungmu suak songoni masalu nana namangi utok kami ngamar ragam tutur rami di son adong tulangi tulangmu adong tulangi opungmu nunga di sobe sude adong bariban ni anak ni bariban ni opungmu nga di sobe saluhu na ima di nama kalasson ari sadarion
Ima ari pacalo pasu-pasu di hobere setengah-tengah bagas joron itu watai ima di nama muka rumah tangga naik baru hamu. Audak pola donok kube hulala ngawar macam pude nakaning di bege hamu. Molo saya mau surok konan nong gabe masuk kiri keluar kanan don nongi. Holano saya pangidu aku diamu berek kusude. Alang nga komplita mo bereng di sosude berekku. Jonok ko jabuni tulang mo bere. Pangidu aku tuamu sude. Sebelum mula kamu akatulua perserahane. Ikut jolo dalam muna bere jabuni tulangmu. Ayunga maul murah babunguhok kamu. Nunga saya hamu di selatan, saya di utara. Nunga maul murah babunguhok kamu bere. Jadi bagi kamu isu de berekku. Unang mulak kamu mersogot dangi dalani hamu jabuni tulangmu. Oh lo tulang. Merdomu bere nami mabuat boru nami naik baru ima boru tabarak gabe boru turi mai apala ditikyo. Dang huarap kami bere manangak dia kanas. Sado dalani hamu jabuni tulangmu jabuni opungmu sebelum berangkat tamu tu hutamu nabe. Ayat tu siamu bere lapatannya taki. Unak pikiri kamu akan nasing-nasing alai baik kamu ma di haroromuna nunga masailas rohani akatulang modo opung ma molo saudurak kamu. Jadi di berekku na baru mamuka rumah tangga. Di berekku ma alani argani ulos na boy si pasaton nami saluhu na rombongan ni tulangmu. Alai i simbolis doi dalam pengiduan pasu-pasu tu amat tanah mertua de bata. Dalam hami pihak katulangmu, gomos hami martangyak tutuhata, anggiat tujoluan nyarion gawe rumah tangga na berbahagiamu, jala si utot tutuhata. Songoni mahata siat tulangmu, pahusor-husor jala bagajang madi rawat bereda, doto boruda. Pasha mau mat dito. Dohot siat tulangmu opung si gonggong manang amaludu tua wi pasahat ido na hodokon umakku gabe jalo hora opung ni umakmon di kiri podo ulosna anggiku siap bulan nami opungmu siapa kabaru di titi podo ulosna tung manang nasongo dia pe unang mabereng paupukku nile ni ulosi nang songoni diami akau pungmu nasa silek lait do nari buat tonga yang gua alani ulos do bolo au urokot do pungmu arong do na umbar gasian ni ulos alai namar lapatan inarwakku di tongani bagas sudo onok rupeata tu paupukki ido anna usangaja utuor ulos huro tuapungmu ikon nasongoni dangi unang bereng paupukui alani ma diamu saluhuna pino parri na burnami alani banna urok songon nakaning audo disi sobba-sobbai audo muse di son di tulang ni helai alani donon nai ma diamu saluhuna pino parri na burnami saluhuna Gabe tulang. kamu akan marah-maranggi huwer kami semulai mamuka di ulaunon las rohana imer nidam dos ni rohamu nai diamu akan marah-maranggi namar rongat tubu dakolan burko kape na arga diami doamu jala huwer kami do takkase kamang buru alani molate ma diamu bulutung pesongonian non nile ni ulos ba unang mamanari ta badan mamanari ta sodi Gabe tulang. maing peaka raja mang baru asau jalo ami ma tor-torna dua nama dok
Asa siajur mula-mula topa badamang di ami kotak mula-mula las pado mutu sopa-sopa. Gabe. Tua nama doa asa bilua tanau liat di waktu pinggir pasu asa badamang di ami kotak liat totongan masuk tu pam berenanyo. Gabe. Musiki. Masa ngapomi, mari
topan Marin de pilok tung masasonan Pusu di dolok sungai dohok rurang Mamarita sangat mi Tuhan Sudah Marin de au Tuhan mamuji ho Ode bata sangat doho Marin de au Tuhan mamuji ho Ode bata sangat doho Musi Ode bata tunglongang dorohaku Molo ubereng natino pami Kaluhut bitang hilap dohok ronggut Maka tidak kon hasa ngapon mi Maring deau Tuhan mamuji ho Ode bata sangap doho Maring deau Tuhan mamuji ho Ode bata sangap doho Molo hui membal gali holongmu Margita Yesus natasi lagi Anak sasadami ode bataku Di lehong ko manobus colmai Maring deau Tuhan mamuji ho Ode bata sangat doho Maring deau Tuhan mamuji ho Ode bata sangat doho Sambil tabahita. Tabahitsa katulak tabahitsa Marolok olok tong diki Ay nang dito bunci susi Hau sude bege mai Selas roha kumandoki Sorang di tiki Dunjupang Yesus Tuhaki Tuti nama ngajarian Terbang marlas di rohaan Sorang di tiki Dunjupang Yesus Tuhaki Di hal holong narohaki Tungna soboy bemagohi Mata nado mana tapang Tinggal atu bangi honan Sonang di tiki Dunjupang Yesus Tuhaki Tuti nama ngajarian Terbang marlas di rohaan Sonang di tiki Dunjupang Yesus Tuhaki Thank you. Lalu di bata marhiti tangyang muna sa lihut na tulang kami. Opya katulang nang romahami marsob batuha muna. Molo pimanas tungod dia dari persoban nami tulang. Sotung menari tator di muna alay tulang na lagu. Nahurok kami di si didok katarina tua-tua sudah pulung ya sosakok palia. Dada sudah Molo pe si patol pon nami no sadia. Alani tulang nang romahami marsob batuha muna. Amang permusik kami. Gabi tulang Tulang kami baida pengamang nasa. Unang lalap di arta portibio So binoto marujung maluo Sai manasam tu gijang tu sabulong Na manotong haso nakatiho Togu geleng mi manada Hana jaon di debata Rapmahon au mangduruhon Hata di debata sikok mabay dihom Magobono moro-moro Ay dukdo debata lau sumari hoko Ibo todohon somo Arat kong miyasamu Di tatando padang ulammu Di daun sahidmu Di pulang rohan Ulaon najak Di ulan akomu Say judi berrohan Sutong gabi liluhon Unang arang roh Tutuhan Unang lilian Pakai malakan Roh arah Sudena akan kami tu Yesus man Masa
na mangalap pamasumasuon perbuga sama siya tonga-tonga ni Uri. Alani akamang baru di bagasa tikyon. Arong ngatan na tua-tua na madok. Asa tinari otor-otor makadid ebing-ebing. Manotor kami sa luhu na ula-ula muna. Di bek kamu do tutu mardongak kepeng. Nang dihamu sa luhu na terlumobi di ipawak punami. Bulutung petung songoni. Naboy terpasatami. Ulos sitoro rabu. Ulos nagajam. Unang dia rohamu songon na uro na kanindo. Hatakku na parjuloi. Boy do na umarga siani turon nami akatulangmu ulos. Alay na marsangaja rohami di si. Inna rohanami. Dito ngani bagas nami. Budak kudope berenamio. Do burkon. Ido amang banna songoni uwak kami sikak ni ulos na upasatami. Alay tung songoni pe ulos. Asa makoroni tua karena ngero. Dia kapat sami ro medjou sian na jonok makira sian medjou sian na daw makira sian na jonok. Alani anggia matong marhite ulos na upasatami sitoro rabudo ulos na gajang. Alani etorato pamu salu amu berunami dililiti adoramu asa anggiat torato pau mengabing-abing arong tanda tua-tua na madok asa sinua karyara di pertukuan niuta dua anak kamu namar sangat do boru namar tua Matutu raja nami matutu karajani amang boru asa uba dua lihami atanamion sogon nakaning huwa kami do songo sipiritodi asa rono naima songo nido nda tua-tua asa pirma tong poki baul-baul mapacalongan pirma tod di musalhu na mga toni luju-luju madalannya kapas samotan Matutu matutu rajani amang boru asa upatulua lihami atanamion nunga upasatami nakaning ulos toro rabu do ulos nagajang asa sa masolu sa ma tubatena biduan ni olena asa ibagasa sadarion sa mamu horas jala tupanggabian Matutu. matutu rajani amang boru nuang pe usik kopi ay matotorami berenami bek kamu ya jo boras di jabu gabe tulang ngabe do ay tiyo nunga tulang nunga Ji posram tulang ita lihat kono tulali tiamu berenami do burunami asanggiat manogu nauli mon di salhuna diamu diaka bo paramuna tuaka ari nanangro nuang pe asa ujalo ami mator tornami neng manogu tujabu amang namalo nami gabi neng manogu berenanya mami tujabu asa bek kamu ma lagu ria bek kamu na gerang-gerangi gabi Nau Bartusi Laos bisi atau kata-kata Marolo polo tondiki Anong dito busye susi Hamu sude bege mai Salah sohat kumandoki Sonang di kiki Nunjuk pang Yesus Tuhan ki Terpina mengajari yang Terbang balas di doa Sonang di
sai sahat ma upang gabe harga horas ma tutu horas selamat main mata. Batu bijang tujuan. Horse meta sudi.